cá para usar droga. Eu venho para cá para ser o Adriano. Né? E ser o Adriano hoje lá fora é muito complicado, né? Que ninguém entende. Was an animal. He could shoot from every angle. Nobody could tackle him. Nobody could take the ball. He was a pure animal. Adriano, attenzione, va dentro. Adriano, resiste. Adriano, salta il portiere, tiro. E gol, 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 e gol. Adriano, forza Roma. No. Come? No. Forza Inter. Quel momento lì Adri stava benissimo, perché lì poteva esprimere tutta la sua potenzialità, la sua forza fisica che ha. Un po' da tempo sta, e sa da ora, capriccia Adriano, olha il batti! Adriano, número 7, o artilheiro da Copa aos 48 no instante final.